Halo guys, selamat datang di channel Queen. Kali ini kita mau review squishy couple tag. Jadi squishy yang berpasang-pasangan guys. Ini pasangannya bisa cewek cowok, bisa kembaran, temenan, atau bisa juga pokoknya squishy yang keluarnya itu dua-dua ya guys, berpasang-pasangan gitu. Kalian penasaran ada apa aja? Ini Mami Queen siapin 10 pasang squishy tag dulu ya guys. Oke guys, dan yang belum subscribe, yuk langsung aja di subscribe sekarang juga. Jangan lupa diaktifin juga loncengnya ya, biar kalian dapat notif kalau Mami Queen posting video baru. Karena selama liburan ini Mami Queen bakal posting lebih sering daripada hari-hari biasa. So kalian juga bisa request loh, mau dibikinin video apa, komen below. Mulai yang mana? Pilih. Dung, my eyes. Ini. Ini. Berarti Gara yang cowok. Aku yang cewek. Ini. Ninja. Dong. Slow and soft. Ini ada license-nya. Ini Momo. Warna ini coklat, ini putih ya. Oke guys, squishy yang pertama ini ada pasangan. Ini kayak beruang, tapi dia bentuknya itu real banget. Dia license by Mimi Momo guys. Dia itu ada sepasang, pasangannya warna coklat dan warna putih. Ini squishy-nya jumbo, lumayan enak di squeeze-nya, dan dia itu berat banget, 2 kali beratnya Yummy Bear. Dan dia itu lagi promo di Matcha Squishy. Harganya dari 150.000 jadi 50.000 guys. Ini selama persediaan masih ada ya. Ini diskon besar-besaran 70 apa 80% nih. Krimnya ada strawberry, disitu kayak ini coklat. Ini ekornya, ekor. Baiknya. Oke guys, ini pasangan kedua kita. License-nya. Ini wanginya coffee banget, pekat gitu, dan slow and soft banget di squeeze-nya. Ini mirip-mirip kue jahe ya guys. Ini yang cowoknya dan ini pasangannya. Ini wanginya kayak strawberry, di atasnya juga kayak ada strawberry-nya, ice cream coklat, es krim strawberry dan topping coklat maksudnya. License-nya. Dan dia juga slow and soft banget guys. Enak dong, fun to squeeze. Dia mirip-mirip kue jahe apa mirip Yummy Bear menurut kalian? Ini pasangannya. Kebalik-balik. Kita squeeze darahnya. Nah itu ya darahnya. Ini lumayan slow and soft. Serem banget ya aku. Pas aku bilang serem banget ya aku. Terus itu Gera bilang Oke guys, dan ini adalah pasangan ketiga kita. Ini squishy mumi by Cutie Creative. Ini serem banget guys, ada darah-darahnya. Dan dia kayak dibalut sama kain gitu, khas mumi. Coba kalian komen, kalian lebih serem sama yang putih ini, yang ada darah-darahnya, atau yang coklat. Tapi dia fun to squeeze, slow and soft banget guys. Kalau yang coklat ini kayak dijahit-jahit gitu. Terus dia mulutnya dijahit.
tapi dia antara serem dan imut. Tapi menurut Mami Queen dia lebih ke imut sih. Dan dia bener-bener fun to squeeze guys. Dia lebih enak lagi di squeeze-nya dari yang putih. Hatinya imut banget hatinya. Tapi yang putih teksturnya lebih enak gitu. Ini yang Piggy. Oke, pasangan selanjutnya ada Marshmelly Piggy. Ini yang babynya. Dia ada sepasang boy and girl by Creamy Candy. Ini masih keluaran baru ya guys. Dan ini yang Mami Queen pegang yang girlnya karena dia ada bulu matanya. Mami Queen gak tahu kenapa dia bener-bener banyak banget yang suka. Sampai-sampai tuh pas baru keluar udah langsung habis sold out gitu. Dan sekarang udah mulai rare dan harganya melambung tinggi. Hampir 2 kali lipat dari harga normalnya. Coba deh kalian komen. Kenapa squishy ini yang marshmallow ini banyak yang suka? Kalian suka apa enggak sih? Menurut kalian kenapa orang-orang pada suka sama squishy marshmallow Piggy ini? Nah ya hampir ini punya aku kayak begini. Aku lebih suka yang ini juga. Mau main soft sama yang ini. Oke, pasangan selanjutnya ada ini squishy donat dari Creamy Candy. Dan ini edisi Christmas gitu guys. License-nya Creamy Candy 2017. Dia lumayan jumbo, slow and soft banget, fun to squeeze, warnanya menarik banget. Oh iya, tapi sampai pusing. Kayak bentuknya, cuman beda warna. Setiap ada kembarannya tuh beda warna. Dan selanjutnya ini ada pasangan disco donat dari Punimaru. Ada 2, warna ungu metalik dan warna silvernya guys. Dia itu bertabur bintang dan bulan. Dan bintang bulannya itu real ya guys. Di atasnya kayak ada toppingnya gitu. Ini salah satu squishy donat favorit Mami Queen. Karena dia glowing gitu, cerah banget, imut-imut. Kalian suka nggak? Oke. Aku coba. Ini aku suka banget yang ini. Amalin. Wanginya enak banget. Kalau aku wortel. Capek. Oke guys, pasangan selanjutnya ini ada Chika Bunny by Punimaru. Jadi ini Chika, dia pakai kostum kelinci guys. Dan dia itu ada 2 warna, warna pink ini dan warna putihnya. Ini warnanya cantik banget, pinknya pink baby tapi dia metalik gitu, super glossy. Dan wanginya bener-bener guys, ini wanginya enak banget. Yang satunya lagi juga gak kalah cantik. Ini acrylic tagnya wortel. Kalau yang pink tadi strawberry. Dan dia di kupingnya kayak ada rainbow-nya gitu. Ini teksturnya juga gak rata, jadi fun to squeeze. Pertama ngeliat Mami Queen langsung fall in love sama squishy ini guys. Gimana kalau menurut kalian ini dia lucu apa enggak nih? Enak banget. Ini rambutnya ditutupin sama topi. Topinya kebalik.
Oke guys, pasangan selanjutnya ini ada Squishy License by HKW dan GVN. Ini mungkin kalian jarang dengar, tapi dia license guys. Dia slow and soft banget. Ini namanya Squishy mini figur botol, tapi mirip dengan Minion ya guys. Dia keluar sepasang. Yang satu lagi juga sama, Fun to Squeeze. Dia ukurannya nggak terlalu besar, nggak terlalu kecil, dan kalian bisa nemuin dengan harga 45-50 ribu di Shopee. Oke guys, dan ini selanjutnya pasangan terfenomenal kita, pasangan Chika Chiki Squishy License by Punimaru. Ini ada yang Chikanya. Yang Chikanya itu yang perempuannya ya guys. Dia itu warnanya pink, warna pinknya soft banget. Dan dia itu fun to squeeze karena kepalanya itu bulat guys, jadi enak banget di squeeze-nya. Ini yang cowoknya namanya Chiki, license by Punimaru. Lihat guys, slow and soft banget di squeeze-nya. Apalagi kalau yang coklat ini lebih kelihatan lagi kalau di squeeze, dan lebih soft lagi. Benar-benar favorit. Main slow and soft. Tungguin satu doang. Ini kata Gera keras, menurut aku sih ini lembut dikit. Nih. Main slow and soft. Oke guys, selanjutnya ini ada Yummy Bear Popsicle. Bentuknya ice cream. Dia keluar dengan dua warna, warna pink dan warna putihnya. Ini warna pinknya pink baby dan dia glossy gitu guys. Ini tagnya besar banget, tapi yang Mami Queen suka akrilik tagnya kayak Piggy gitu, lucu banget. Dalamnya kayak ada ice cream vanilanya guys, warna putih. Dan dia yang satunya lagi pasangannya, warna putihnya juga kayak putih mutiara, agak glossy. Dan ini wanginya super enak banget guys. Tapi Mami Queen kayaknya suka dia gara-gara akrilik tagnya yang super imut. Mami Queen dapat yang putih ini agak lebih hard daripada yang pinknya. Di bagian bawahnya itu sedikit lebih keras daripada yang pinknya. Dan dia itu di dalamnya kayak ada ice cream strawberry-nya guys. Oke guys, sampai sini dulu ya. Dan jangan lupa subscribe, like, comment, share ke teman-teman kalian. Bye-bye. Oke, terima kasih sudah datang ke channelnya Queen. Dan pastikan kalian sudah subscribe dan sudah aktifkan loncengnya, karena Mami Queen bakal update lebih sering daripada hari-hari sebelumnya. Mumpung libur, dan selamat berlibur juga buat kalian semua ya. Kalian bisa request mau dibikinin video apa, komen below. Kalau banyak yang request, banyak yang minta, nanti insya Allah Mami Queen bikinin. Oke, terima kasih semua. Bye-bye.